Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũkũlya kanisa ũendee kũvoyea nthĩ ya Kenya. President William Ruto kũkũlya atongoi ma kanisa makwatane na ma kĩũteti mũuo woneke. Raila Odinga kũthekeea Gachagua ang'uthũlwa kĩvĩlanĩ ona ĩtina wa kũmwĩkĩĩa itei ndakavikĩĩe Ruto. Na mbaĩ ya Mũkamba yu kũlika ngwatanĩonĩ ya Gema nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya mwendwa. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana vai kũsindana katĩ wa atongoi ma nthĩ na ala ma kanisa. Aikũlya vethĩwe na ũũmwe katĩ wa atongoi aa ma nthĩ yonthe. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kaundinĩ ya Kajiado, Ruto nĩwatetea mũvothi wake ũla ũnaumisye kanisanĩ, ũla wĩthĩĩtwe ũvũĩtwe mũno nĩ atongoi ma kanisa. Nĩwasya kana kũlikĩlĩĩlwa kũmwe nĩ kwa atongoi amwe ma kanisa no maete mũaanĩko katĩkatĩ wa ene nthĩ na ĩtina kwothotheea ithokoo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya kaundinĩ ya Kajiado, President William Ruto nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana vai na masindano katĩkatĩ wa kanisa na silikalĩ ya ũmũnthĩ, vala President waendeea na ũthingĩlĩla kana kũtetea ĩtambya yake ya kũnengane mĩvothi makanisanĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na ũkũnwa mũno na kũleanwa nakyo na atongoi kĩvathũkany'o ma kanisa na ma kĩũteti o na ene nthĩ. Tuachane tu na mambo ya ugomvi. Hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Nawauliza ndugu wa Kenya, nchi hii haiwezi kufaulu kwa migawanyiko. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together for the greater good of the country we all love, the country called Kenya. Ruto aweta kana masindano aya katĩkatĩ wa makanisa kana ndongoi sya makanisa na sya kĩũteti kana ila nzakũe vaa Kenya maina ũtethyo ona ũmwe kwĩ mwene nthĩ, na kĩĩ nĩkĩtonya kũete mũaanĩko vaa nthĩ ĩno ya Kenya na ithokoo, o ta ũu aikũlya ũmwe na ngwatanĩo. Aiweta ĩngĩ kana makanisa na ndongoi sya makanisa no nginya ithũkũme na silikalĩ na kũtetheesya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ kana ũthũkũmi wa kwaĩla ũte na ngusanĩsyo kana ngavano. Sisi wote tuungane. Malumbano, you know, ugomvi, chuki, mashindano ya bure haiwezi kutusaidia. Mi nawaomba, please, leaders. Na mimi niko mstari wa mbele. I want to promise the people of this nation that no religion is going to be left behind. No community is going to be left behind. No region is going to be left behind. No people of whatever political persuasion will be left behind. We are going to build this nation together. Sisi wote tukiwa tumesimama pamoja. President Ruto nũendeea kwathana kana vai ene nthĩ ona amwe meĩsa ũtiĩlwa ĩtina kana o mbaĩ ona ĩmwe kũvathũlwa maũndũnĩ makonetye maendeeo, na we kwatany'a Akenya onthe vate mĩsingi ya kĩsiasa kana ya kĩũteti kana kĩmbaĩ. Kenya will not go forward if we leave others behind. We must stay united. And I am committed to making sure that the politics of exclusion, the politics of tribalism, the politics that divides people, we get rid of it in the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu ametuweka pamoja katika taifa hii akijua maana yake. Thanks be to God that Kenya is peaceful. We should never take it for granted. We must always nurture peace, defend peace, protect peace, and keep peace. O na kwĩthĩwa President Ruto aminĩte na kumya wĩtano ũyũ matukũ kauta wa kanisa kũendeea ũthũkũma vamwe na silikalĩ, ndongoi imwe sya kanisa no siendee na ũkosoa maũndũ mala maendee na ũtwĩwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kana President William Ruto, meteta ve na umya wa koti ũendee na ũvinyĩĩa maũndũ ma ũkwati vaa Kenya, na kwĩthĩwa ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩka. Vaililikanwa kana kũvika oyu, kanisa wa Katoleki ya Diocese ya Ilovi ndũnesa ũvĩndũa mũũngamo waw'o ĩũlũ wa ilovi ila President Ruto ũnanenganĩte kĩsionĩ kĩĩ. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwakathĩĩa vanene ĩtambya ya kanisa wa Katoleki ya kũlũnga silikalĩ, ayasya kana wasya woo nĩ wasya wa Ngai. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Joseph the Worker kauntinĩ ya Nakuru, Kalonzo nĩwakũlya kanisa ũendee kũvoyea nthĩ ya Kenya. Nake mũnyanyae wake ũla eatĩanĩte nake Eugene Wamalwa nĩwakwata mbau ndeto syake, ayasya kana Akenya nĩmanoetw'e nĩ siasa sya ũkengwa na mayĩtĩkĩla ĩngĩ kũkengwa na mbesa. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, ngavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmethaa maivika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph the Worker kauntinĩ ya Nakuru, na ĩtina kũvika kanisanĩ wa PCEA Njoro, o ĩla yĩ kauntinĩ o ĩsu. Mavikĩte ũthaithinĩ ũũ, ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyaendee ũkwata mbau ĩtambya ya kanisa Katoleki ungu wa mabishop mayo kũũngama na ũũmwe na kũkosoa silikalĩ, maiweta wasya woo nĩ wa Ngai. Kanisa Katoliki limetoa msimamo kamilifu juu ya vile nchi inaweza kuongozwa na vile nchi inaweza kuwa na uadilifu, haswa kwa upande wa katiba yetu na sheria yetu. Tuko nchi ambayo iko chini ya katiba, lakini mbele ya yote, nchi chini ya Mungu Mwenyezi. This is where under Article 1, I think the recognition, the framers of Constitution 2010 alisema, "A nation under God." Kwa hivyo authority ya kanisa ni authority ya maana sana. Mwongozo ambao umetolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki una maana zaidi juu kushinda matamshi ya sisi wanasiasa. Na kwa hivyo hakuna haja kubishana na maaskofu. That authority of God is important. Nĩwakũlya kanisa ũendee na ũvoyea nthĩ ĩĩ, mũno mũno ĩveva yĩla yĩendee ya ũtekwa nyara kwa amwe ma Kenya, aitũla mũtĩ kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie oyu mĩtũkĩ mũmbunge wa tene wa Limuru. Father, ombea Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa, "Angalia mbele, usiangalie pande hii." Wanaoteka nyara ni Wakenya wenzao. Wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo, jameni, atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa, shetani wa utekaji nyara. Alafu tuombee sisi, Father. Nĩmakũlya ĩngĩ kanisa kũvoyea atongoi maekane na siasa sya mũaanĩko na ũvũngũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Mũtongoi mũnyanya Eugene Wamalwa aikwata mbau ndeto sya Kalonzo, aiweta kana Akenya ta manoetw'e mũno nĩ siasa sya ũkengwa na nĩmanoewie na mayĩtĩkĩla ĩngĩ siasa sya mbesa. Tuombeeni sana sisi ili Mungu atupe ujasiri, tuwe na ujasiri kama wa kanisa Katoliki wa kuwa na msimamo na kusema la kwa siasa za ulaghai na siasa za udanganyifu na siasa za kuleta mgawanyiko Kenya hii. Character is very important and it is what will determine the next election. Kama wewe umekuwa muongo, unatoa ahadi za uongo, next election Kenya hii itasema haitaki waongo. Kama umekuwa mwizi na umekuwa kwa kashfa kuibia Wakenya mabilioni ya pesa, hao pia watasema, kama una damu ya watu kwa mikono yako, Wakenya sasa wameeremuka. Na tukiwa na viongozi kama Kalonzo Musyoka, lazima mumulike rekodi yake, mwangalie huyu Kalonzo. Na tukimulika vizuri, tutaona Kalonzo hana uongo. Hana damu ya mtu kwa mikono yake, hana wizi. Next election will be about character. Watu wapeane promise na watimize. Na hiyo ni kitu ya maana sana katika uongozi, kwa sababu wananchi wakipiga kura wanangojea ile mambo ambayo wameagiza. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ koti ũla Akenya maendee na ũtilwa kwa oyu, aiweta ta wĩ ĩũlũ mũno, na ngalama ya maisha ta yĩ ĩũlũ mũno, aiweta kĩndũ kyu ta kĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, na i mbesa isyoka ingĩ mĩvukonĩ ya andũ amwe. Tunasema the next round of maandamano will not just be Gen Z, it will be Gen zote, because Kenyans cannot take it anymore. Sasa mwenye analipwa mshahara kwa mfano, bahasha, wanaochukua ushuru is like half a half. Na hiyo pesa, Wakenya hawana shida na kutoa ushuru, lakini ushuru unatolewa na unaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Even this thing they're calling e-citizen is like get everything together, ndio unaiba yote na kumaliza mambo. Joseph Kitheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tyo maũvoonĩ makonetye ũteti, kũu ndongoi sya makanisa syoneka syendee na kũkosea silikalĩ ya Kenya Kwanza, o na angĩ kũlea ilovia sya ateti. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwenda ĩkanisa yĩeke kũsilĩla atongoi ũndũ vataĩlĩte na kũmethukĩĩsya vamwe na kũmakosoa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Mũmbunge ũũ ũngĩ nĩwenda siasa sya waandĩko syĩeke kũvuĩwa kanisanĩ, aielesya kana atongoi ala me ũtongoinĩ oyu mena kĩanda kya kũthũkũma na kanisa vate kũsiĩĩwa. Aneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũthyũmũĩa wĩa kya Bishop Mũtũngi, kĩla kyatwaĩĩw'a kanisanĩ wa ACK Cathedral Masakũ. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti ta ũũ. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala ndaneenea vaa kanisanĩ wa ACK kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũthyũmũĩa wĩa kya Bishop Joseph Mũtũngi wa Diocese ya Masakũ nĩwaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ atongoi maendee na ũkosoa mũno nĩ makanisa, na ĩkanisa yĩendee kwoneka yĩendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ ya ũkosoa atongoi. Ve na vata wa atongoi kũnewa ũthei wa ũthaitha na kũnengane mĩthĩnzĩo makanisanĩ. Ndaweta kana kwa ĩvinda yĩasa mũno, ĩkanisa yĩthĩĩtwe yĩithũkũma vamwe na atongoi ala me ũtongoinĩ. The recent days, twĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ mũno ma ũneenany'a wa kanisa, na whether or not it is right to donate, whether it's right kũnengane offering katika makanisa. Na nĩasya from the ancient times, mwalilikana, vayaĩ kĩvathũkany'o kya kanisa na atongoi. In fact, makanisa maingĩ maakawa nĩ atongoi, nĩ kings. Walilya, kuma teneni, makanisa ma associatiawa na kings. Na kwoou, tũi separate mũno leadership na kanisa. And in any case, twĩwa silver belongs to God, and gold belongs to God. So basically, ona silver ĩla yĩesa kwĩyĩthĩĩla yĩ vathũku na yavika kanisanĩ, it is in the right place. And the role of the church is to cleanse it. Actually, vai vandũ vangĩ kĩndũ kĩcleansiwa eke kanisanĩ. In person, na donations ila ikekwa nĩ atongoi, I think the right way nĩ ivoyewe nĩ kanisa, na tũyathũkĩa Ngai a choose nthembo ĩla ntheu na ĩla ĩte ntheu. Nũndũ ithyĩ ta ene nthĩ ĩla tũkenenga mwanya wa wasya, ĩĩ nĩyo yĩ ntheu, na ĩĩ nĩyo nthokoani. Nao kanisa nũũ nĩ mwoo, nũndũ ve andũ maingĩvĩte vaa, ndwĩsĩ makomie va, ndwĩsĩ nthembo maunya va, ĩ ntheu, na ĩĩ ĩte ntheu. Yu nĩ ta twĩthwa twoosa wĩa ũla ĩndĩ wa Ngai. Ũndũ wĩ o vo, nĩwendaa ateti maikese ũvw'ĩawa nĩ kũnthĩnĩ wa makanisa kwa kũete siasa, ndaelesye kana o na kũtw'ĩka kanisa wĩ na kĩanda kya ũkosoa silikalĩ, nĩyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũlũnga na kũsila sila wĩ tei. Also good for all of us to be accountable na kwĩthĩa kana we also remain truthful kwa electorate maitũ and as a government, nũndũ ndiasa nĩ wa nza wa government because I'm serving also as the chairman of the energy committee. Nasye we are ready, where we go low, where we go below expectations sya kanisa, nĩ request kanisa ĩtũvoye na they act as a father figure, wĩthĩe nĩmatũ guide as well, so that instead of condemning, we work together for a better Kenya. But twasye, it is okay for people to express, it is a democratic right. Lakini ona yĩ democratic right, let us also spare the nation some time. Spare the nation some time. Nũndũ ve ũndũ tũ politic mũno, ũkethĩa twa charge siasa, ũkethĩa ene nthĩ maina, the right, mainengetwe the right time kana space ya kũsakũa leaders based on what they are delivering. Walilya yu wĩthĩa noise sometimes can become more than actions. Wĩthĩa kũneena nĩ kwingĩ, lakini i actions nĩ nini. I am taken aback when, for instance, andũ meenda President William Ruto kwa mfano, ethwe ekĩte syĩndũ, yani within 2 years, syĩndũ nene ikoneka, syĩndũ nene within 2 years. Which president has done that? Uhuru wa Kenyatta anokie within his last term 10 years, nĩw'o tũna commission ya nini, SGR. Nĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatongoew'a nĩ Archbishop wa makanisa ma ACK vaa nthĩ ya Kenya, the Most Reverend Doctor Jackson Sapit, vaa kanisanĩ wa All Souls Cathedral, kauntinĩ ya Masako. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa ACK, kauntinĩ ya Masako. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ngwatanĩo ya Gema nĩnenevie yu ĩtina wa mbaĩ ya Mũkamba kũthokw'a mwavulĩnĩ ũũ kĩeleelonĩ kĩnene no kwaka ngwatanĩo ndũmu ya Ekũyũ, Aembu, Amerũ na Akamba maũndũnĩ ma kĩũteti, ũtongoi na kĩmaendeeo oyu mbee wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Atongoi ma Gema meweta Akamba methĩĩtwe atũi aseo, na ona ĩvindanĩ yĩla mbaĩ sya Gema syakũlya ũtethyo wa kĩũteti yĩla kwĩna itulumo, atongoi ma Ũkamba methĩawa meyũmbanĩtye kwĩtĩka na vena vata yu ngwatanĩo ĩĩ ĩtũngĩanĩwe vamwe ĩvindanĩ yĩĩ mĩsolo ya ũsumbĩ ũkĩte yambĩĩie. Benjamin Waka nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Mbaĩ ya Mũkamba yu yĩthĩwa kĩtuĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Gema mwavulĩnĩ ũla wĩna myaka mingĩ mũno ya ngwatanĩo. Katĩkatĩ wa mbaĩ ya Ekũyũ, Aembu, Amerũ na oyu Akamba nĩmathokiw'e nyũmbanĩ ĩno nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kĩla kĩetie vamwe mbaĩ ii kyumwanĩ kĩno. Atumĩa na ũtongoi wa Gema nũkathĩĩie vanene ũndũ Akamba methĩĩtwe atũi aseo, na ũndũ ĩla vethĩwa vata wa ngwatanĩo mavindanĩ momũ vyũ ũtetinĩ wa nthĩ, methĩĩtwe mayĩyumĩlya kũtw'ĩka anyanya moo ma Gema. The Gema communities remember with joy and great fondness and appreciation how the Akamba closed ranks with the late President Mwai Kibaki to restore order, make governance possible. Yes, how the Akamba closed ranks with the late Mwai Kibaki to restore order, make governance possible, and heal the extensive wounds that people had suffered. Etha wĩsũanĩa syĩndũ sya ũteti, no ĩmwe katĩ ka agenda ila ikethĩawa vo. Nakwĩa mĩsyĩ yonthe ĩla ĩkwĩka mavata, o na ĩla makomana mbaĩnĩ maĩve mambo, makomanaa onthe andũ ala masyĩtwe mũsyĩ ũsu makaumya vata ũsu. Etha vata ũsu ũkooka, tĩkaumya ĩmwe ta andũ ma nyũmba ĩmwe. Na vaiĩ mbwa na tofauti ya Mũkamba na Mwĩkũyũ na kabila isu ingĩ, nũndũ ona masyĩtwa mavw'anene, nyie ndĩtawa Mũsili, kwoo mayasya Mũshiri, tiw'o? Nĩkwatya kana ngwatanĩo ĩsu yĩilyĩ, vai kĩvĩla tũtosa. Na ũla ũkũtiwa nĩ ngwatanĩo ya Ngema, na nũndũ nĩyakwatana yu, nde vandũ ũkaumĩla Ũkambanĩ. Twĩ mbaĩ ĩmwe namo. Oyu nĩkwatya nĩmeyumĩtye kabisa, nũndũ nĩnĩthũa mĩkutanonĩ o yoo, na nĩme ready kũ support Stephen Kalonzo Musyoka ethe e presidential candidate, na makekĩa kula syoo vau. Kwa ngelekany'o, nĩ ĩvindanĩ itulumo sya ĩtina wa kula sya mwaka wa 2007, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka weeyumĩlye kũkwata mbau ũsumbĩ wa mũtũtia President Mwai Kibaki na kũvoovya ĩtw'ĩ ithokoo ĩtina wa ũnyuvani ũsu. Na oyu mĩtũkĩ ayumbe ma Wiper nĩmanaũngamie na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na kũleana na mũtalatala wa kũmũvetanga Gachagua kuma ũtongoinĩ. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. and they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Ũneenany'a ũũ wa Gema ti kĩndũ kĩeni. Myei kauta mĩvĩtu nguthu ya ayumbe kuma Meru na ĩlembeta Ũkambanĩ maĩ ũmbanonĩ wa masaa kauta kũtata kũmantha nzĩa ya ngwatanĩo katĩ wa mbaĩ ii ilĩ. Ũneenany'a ũla Kalonzo wĩthĩĩtwe kwa ĩvinda oyu ilũmĩlĩĩlya ũyaakw'a kana kũũngama. Kya mbee nĩ wendo. Kĩla waĩle ũsoma, atumĩa asu twĩanĩte ĩmwe maumĩte regioninĩ twĩla twĩtaa larger Eastern region, na twaisye o tũnyw'e chai na tũitembea ĩmwe na tũimanya ũndũ mathĩna ala me kwoo na ala me kwaitũ, ũndũ tũũmatatũaa vaa mbungenĩ. Na no nasyo, kĩla ngũtiaa kyo nĩ ndeto ya Kĩsũngũ, "We'll walk together. We'll walk together. Watch this space." You know, to go to Mwingi town from Tseikuru, right, is farther than Tseikuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Ngwatanĩo ya Gema yũka ĩvindanĩ yĩĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnalũmĩlĩilye mwambĩĩonĩ wa mwaka ũkĩte akatangaasa kyama kĩla ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩkatũmĩa ũmanthi na ũsumbĩ ũkĩte, na anyanya make methĩĩtwe maikomana na amwe ma atongoi ala kyama kya Wiper kĩthĩĩtwe kĩinanany'a namo kuma malembetanĩ angĩ ta gavana wa oyu wa kaunti ya Trans Nzoia, George Natembeya. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyibiashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapendana, wanapenda watu wetu, tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. Ngwatanĩo ĩĩ ya Gema kwa ngalĩko ĩngĩ yĩthĩwa yĩinenga President William Ruto mũvwavwano mũnene nĩkwĩthĩwa kulanĩ mbĩtu yaĩ na kula milioni 5.7 ila syathaanĩawa nĩ President Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Na yu yĩĩkĩwa vinya kwĩkĩa kula kyondonĩ kĩmwe nĩ ĩlembeta ya Ũkamba, ĩla kwĩanana na rekodi sya IEBC yĩna kula milioni 1.69, ũtalo wa kula ũla kwa vamwe ũkwonekana ũmũvonokie President William Ruto vyũ. President Ruto yu ayĩkwatya ũnyanya wake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũkũthanthaa mbee wa kĩkũngũ kya ũteti wa mwaka wa 2027 kũvika. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Kwoou kĩla mũndũ w'onthe wĩsilasya syo makatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla ĩseo yake ũkwona yĩ laisi kwosa mwanya ũsu. Nĩkwĩthĩwa ũtongoi ũla wĩvo woneka kĩla mũndũ w'onthe nũkwasya nĩ mũthũku. Kwoou wona Kalonzo, Gachagua meneenaa, Natembeya meneenaa, nĩ mũvango wa kũpanga ũtongoi wa Kenya kwambĩĩa 2027, ethĩwa tũkavika kũu, twone ũtongoi ũũ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ ĩ Benjamin Mwaka nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwenda ngũlilikanasya kana syelilika mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa Kwa Manja, livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtũmũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ ũngĩ mwaũ ĩtina wa kũmina mũtiani wa KCSE? Kwata mwanya wa kũlika ndunianĩ yĩna mavuso kwa kũsomea vaa Goshen Medical and Technical College Thika. Ethĩwa nũkwenda kũsomea certificate kana diploma kosinĩ ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, clinical medicine and surgery, science laboratory technology, community health, health services support, health records and IT, applied biology, medical engineering na bridging courses. Kosi sitũ syonthe nĩ mbikie na mbĩtĩkĩlye nĩ TVET na CDACC. Vaa Goshen syĩndũ sitũ sya kũvundĩsya iseũvĩtw'e na ũtũĩka wa matukũ aa. Twĩna mwanya mũnene na mawĩthyũlũko maitũ nĩ maseo kwa amanyĩw'a onthe kũsoma mateũvĩngĩĩsĩka. Na isitoshe, twĩna hostel syaanĩe mũvuko waku sya amanyĩw'a ma aka na ma aũme. Nĩtũtetheeasya amanyĩw'a kũkwata attachment o vamwe na mawĩa. Vai grade ĩtembĩtĩkĩlye vaa. Wosani wa mwaka wa 2025 nĩũendee oyu. Yĩandĩkĩthye kwĩsĩla admissions@goshencollege.ac.ke kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0750264044 kana 0723047468. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwamũthekeea ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kumana na kĩko kya oyu mĩtũkĩ kya kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ kya mũnini wa mũsumbĩ ũmbanonĩ wa kĩũteti na ũla watwaĩĩw'a kũũya Vihiga. Raila nĩwamũthekeea Gachagua kumana na ũneeni wake ũla waneenie ayasya kana nĩwĩkĩte itei vomanĩ nene ya State House sya kũsiĩĩa Raila kũvikĩĩa Mũsumbĩ William Ruto. Raila nĩwasya kana itei Gachagua wamwĩkĩĩa vandũ va kũmũkwatya syakwatisye Gachagua na kũvikĩĩa kuma kĩvĩlanĩ kĩu, ayasya kana nĩwavalũkile nthĩnĩ wa itei syake. Caleb Kyalo na maũvoo. Tendawili. Ndongoi ya kyama kya ODM kwĩ ũmũnthĩ ũũ kũya Vihiga, Raila Amolo Odinga, nĩwakwatĩw'a kũtũngĩthya ũneeni wa navau ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, yĩla wawetete kana ũsumbĩnĩ kũya State House nĩwĩkĩte mĩteko ya kũsiĩĩa mũsumbĩ Ruto ndakavikĩwe. Vaa Raila akĩmwonethya Gachagua kana akungaa ũvĩvyenĩ. Mliona juzi mtu mwingine anabweka kule. Anabweka ati, "Oh, tumeweka mitego. Nimeweka mitego kila mahali. Hawezi kupenya. Hawezi kuingia mahali yoyote." Si mliona hiyo jamaa? Si mliona? Mtego wa aina gani? Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno nĩyaĩkĩĩthĩsya aatĩĩi mayo kana kũvikĩa mwaka wa 2027, kyama kya ODM nĩkyo kĩketha kĩ ng'ũ na kĩkaseũvya silikalĩ wa mwaka ũsu. Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu, ili uchaguzi ikija ile ya 2027, 2027, ODM ni kake Mungu na kuwa ndio chama ambayo inaunda serikali. Mko tayari? Mko tayari kuunda serikali? Wangapi wako tayari? Nione mkono. Inawezekana. Inawezekana ikiwa kama watu wetu wamejitayarisha vizuri. Sawa? Sera tunayo, sivyo? Imani tunayo, sio? Uwezo tunayo, sio? Nguvu tunayo, ama sivyo? Raila ndanakosa kũkosoa ayumbe kwa kũweta ta mo kĩsiĩi kĩnene kana amaitha anene ma silikalĩ sya mũtiũko, akĩmatũla mũtĩ kwa kũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ. Hii mambo ya ugatuzi tulileta kwa nguvu sana. Watu wengi walikuwa hawataki devolution. Na mpaka sasa kuna maadui ya ugatuzi. Unaona, pesa haitoki Nairobi kuja hapa chini mashinani. Serikali ya counties ziko na shida, hawapati pesa ya kutosha. Tulisema ati minimum 15%, lakini ikitakikana nataka iwe 20, 30%, sio? Lakini wabunge wanaopingana na serikali ya ugatuzi, wabunge wenyewe wanataka wawe ndio wanafanya mambo ya kandarasi katika maconstituency zao. Nasema hiyo si sawa. Tulipigania ugatuzi. Wabunge kazi yao ni kuangalia vile kazi inafanyika, lakini sio wao, wao vile vile ni makandarasi. Tunataka bunge ipitishe pesa ya kutosha, mpango ambayo inakuja hii ya 2025, 2026, hii minimum 30% ya pesa itoke Nairobi ije hapa chini. O ĩngĩ, Raila nĩwaasya kana yu nĩũendee na ũkwatwa mbau nĩ ndongoi syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩlembeta yĩĩ ya Africa, kũu amwe makĩathũkĩa masindano asu na kũmũtiĩa. Si niko tayari niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio? Sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Niko na nyinyi. Kenya kwanza. Kenya pili. Kenya tatu. Sawa sawa? Tunataka tutembee pamoja kama nchi ya Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaumania vanene ithokoo ila inakũsĩĩwe kũũya Limuru. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Gospel Outreach Kyuso Mwingĩ ya Ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, Kindiki nĩwathuthya atongoi mathingĩlĩĩle mũuo na mayumano na ithokoo. Ndeto ii aineena mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ithokoo kũkũsĩĩwa ĩvindanĩ yĩla kũnatwaĩĩw'e kyathĩ kya mathiko kũũya Limuru, vala ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũnavikĩte. Kĩeleelonĩ kya kũmina maũndũ ma ũlũsani, Kindiki ĩngĩ nĩwasya kana ndĩvi syonthe sya koti wa silikalĩ ta syaĩlĩte kũĩvawa mĩtandaonĩ ya eCitizen. Lina Mũsangie na maũvoo. Onania kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea kanisanĩ wa Gospel Outreach sokonĩ wa Kyusoni Mwingĩ ya Ĩũlũ, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwaumanie nduuthĩ ila inakũsĩĩwe kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Limuru, vala ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Political leaders, we must protect this country from the emerging practice of political violence and intolerance. Hivi majuzi tumeona the last few years, kama miaka 5, 6, 7, kuna shida nyingi, viongozi wa kisiasa ama wananchi wakiwa na tofauti za kisiasa, wanasuluhisha tofauti hizo kupitia vita, uchochezi na kutumia nguvu. Nĩwaweta serikali ĩĩ ta ĩteũlea kumw'a makosa na mũno kuma kwĩ ngalĩko ya ũlei, vala walũlũmĩĩlye vata wa kũtumany'a mũuo va nthĩ ya Kenya na mũno katĩ wa ndongoi sya kĩũteti. We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully, honorably, and when we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our disputes. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ ndongoi kĩvathũkany'o ila siatĩanĩte nake kyathĩnĩ kĩĩ. Ni serikali ya kila mtu na ni serikali ya kufanya kazi kila mahali. Ile maneno ingine yote ya shares, hiyo tulisahau. Barabara itapotengenezwa hapa, haitatengenezwa barabara ya watu ya Wiper, ama watu ya UDA, ama watu ya ODM. Itatengenezwa barabara ya Wakenya. Kwa hivyo, next time tunataka serikali ikikuja hapa, huyu hajakuja hapa kwa sababu ya Wiper, sababu ya UDA, amekuja hapa kama Deputy President of the Republic of Kenya. Si ni kweli? Tupate hiyo njia, tupate Kindiki hapo mwisho. Kwani Kindiki anaendanga wapi? Tutafika, tutafika. Tutafika. Elected ama whoever anybody elects in this country, they are taxpayers. Na maendeleo should not be based on who you elect. Maendeleo should be based that wewe ni Mkenya na unalipa ushuru. Barabara zinatakikana hapa kama mahali ingine Kenya yote. On behalf of President Ruto, this government will serve every part of Kenya equally. Maũndũ makonetye kũolanga ũlũsani nĩwaweta kana koti w'onthe waĩle kũĩvwa kwĩsĩla eCitizen. Oweta ũlũsani ta wothotheete mũno kwonzya maendeeo va nthĩ ya Kenya. Tukifika hapo kwa corruption, mimi nasema we do not have an option. As a country, as a government, as a people, we must fight corruption before it kills our country. Pesa nyingi ilikuwa inapotea, imeanza sasa kufika treasury kwa sababu ya hii mfumo ya eCitizen. I'm challenging county governments also to be transparent in their revenue collection mechanisms. O ta ũu nĩwathuthya Akenya aingĩ maendee kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti wa SHA, oweta ta nzĩa nzaũ ya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ ona ũla wa kĩwango kĩla kĩnini nĩwakwata ũiiti. Out of the expected target of about a million, only 100,000 have registered. So we need to work harder. This Taifa Care, universal health coverage is the game changer that is going to make health a priority for everyone in our country. Mũnini ũũ wa President etongoanĩtye na mũyumbe wa Mwingĩ North Engineer Paul Nzengo, Senator wa Tharaka Nithi, MP wa Nandi, ũla wa Trans Nzoia, MP wa Mathira, ndongoi sya kaunti ya Kitui Vungo Executive, o ũndũ ũmwe na MCAs kuma wodinĩ kĩvathũkany'o. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o maũvoonĩ asu, kumana na nduuthĩ ila inakũsĩwe kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Limuru, yu amwe ma ene nthĩ ma Masakũ nĩmaweta kana ũũ ũnaĩ wonany'o wa ndongoi sya kĩũteti kwenda kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla maũndũnĩ matatethya ene nthĩ. Kĩla mendekethisye nĩ atongoi onthe vaa Kenya kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo na kwĩvetangana na maũndũ matonya kwaany'a na kũvalaany'a Akenya o vamwe na kũete maũndũ mena aivu na ntheko kwĩ atongoi. Ĩngĩ nĩmenda nthũ sya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũola kĩmena na kũmũnenga ĩvinda yĩanu ya kũvulana na ene nthĩ, kwĩthĩwa e na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ ta kũtembea isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Nĩ nduuthĩ ila inakũsĩĩwe kũya Limuru kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kyumwanĩ kĩĩ, vala ene nthĩ aya maweta kana nĩvatonyeka nduuthĩ ithi ikethĩwa inasukumĩwe kwĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na vai vata ona ũmwe nthũ syake sya kĩũteti ikaendee na ũmũmena na kũmũsukumĩa konanĩ kana kũmũvata ndambũka syake. Gachagua nĩwaumie ũsumbĩnĩ, aimbichiwa, na Gachagua ena right ya ũthi vala ũkwenda. O naku wĩ Mũkenya, wĩna right ya kũthi hotelinĩ ũla ũwenda. Ti aĩ ũi, wĩa we mũndũ tũlike vaa tũye mboso, noĩtha wĩ ona mbesa sya ũya sitio. Kwoou, Gachagua kũvũwa kwake, ĩsu ĩnaĩ kĩndũ kĩna createĩtwe. Ndiasya kĩna createĩtwe silikalĩ kana kyaũ, lakini ĩnaĩ table network. Kĩndũ kĩnaĩ kĩseũvye nesa. Nũndũ ndiona makosa ma Gachagua kũi mathikonĩ ma mũndũ mũnyanyae. Ndiona makosa ma Gachagua kũi alũsinĩ ya mũndũ mũnyanyae. Onakwa nye mwene nye, nĩna haki ya kwĩta Gachagua vala nĩna kyathĩ. Aketha akokoa. Aa maweta kana nũndũ nĩ ũteti kana ũtongoi ũendee na kũasya mwolooto, na nĩ ĩvinda ĩla Rigathi Gachagua waĩlĩte ũnengwa ũthasyo na kũendeea na ũvulana na ene nthĩ isionĩ syonthe. Kĩla ndonya ũweta nĩ ya mũuo nthĩ nitũ. Nĩtũnoonie kau Limuru, our former vice president, athikĩwa nĩ goons. Kĩla kĩũmaanisha ona Gachagua ona akoka Ũkambanĩ, no avũĩwa kũu ateo nĩyĩte mũvũie. Kĩla kĩvo silikalĩ yeka na intimidation, na Gachagua ti vice president, Gachagua ĩ raia wa kawaida, na ena freedom ya kĩla vandũ ũkwenda, nũndũ ĩ mwana Kenya. Na ithi vala, as long as ndeũneenea silikalĩ naĩ, eneenea kibinafsi, akaneena ta mũndũ. Nũndũ no mũtongoi ũla tetele, ethaĩtwe kĩvĩla ya myaka yake na ngwĩ yĩana. Kũu kĩla kĩvo nata? Gachagua nĩ freedom, ethe e mũndũ ta ala angĩ. Na Gachagua ndaekanwa nake. Gachagua waumie ũsumbĩnĩ. Gachagua vai kĩvĩla ũkwĩtya. Thĩna ũngĩ nĩ wake vala ve Gachagua. Kwoou mwendee na ũvũa Gachagua. Mwonany'a ve ũndũ ũngĩ eka kũimpeach Gachagua, mwenda vala ve Gachagua. Kwoou Akenya twĩthe twĩyĩanĩe, na tũimaintain nthĩ yitũ yĩka. Ĩtambya yĩĩ mayĩweta ta nzĩa ĩmwe ya kũany'a ene nthĩ ma Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ kana ya kĩũteti, na nĩkĩtonya kũete mũanĩko mwingĩ. Maiteta ethĩwa maũndũ ta aya mayũngamw'a, nĩvatonyeka nthĩ ĩno ĩkethĩwa na nduuthĩ kĩla ngalĩko. Nĩ ĩvinda ĩla ene nthĩ onthe maĩle ũtanĩa kwĩkala nthĩ ĩno ya Kenya vate ithokoo. Tũendee na kwonw'a Akenya, nĩtũendee na kũaanw'a kĩũmbaĩ, lakini naitũ kĩu tũikie kũkyenda, twenda twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩthĩwa twĩ Akenya amwe, wethĩa na Mũnzaluo kuma Western, wethĩa na Mũtaita kuma Taveta, wethĩa na Mũkosi, wethĩa na Woria kuma kũya Soma nini, kũya North Eastern, wethĩana na Mũkũyũ kuma Kiambu, ũkethĩa twĩ mesa ĩmwe, twĩ Akenya, tũeke kũaanw'a. Na ũla ũendee na kwĩka syĩndũ isu, aeke kũtwendea Ngai nthĩ ĩno, wĩthĩe twĩ na kaũ. Ende twĩthĩe twĩ kĩndũ kĩmwe. Ona ethĩwa twatukĩwa vandũ vamwe, Mũnzaluo ena mbesa, nakwa ndi na mbesa, akambĩa, "Bro, ũka tũkome vaa." Kwoou nyie ndiona ũndũ ũngĩ eka nĩ Akenya twĩkale na mũuo, na tũisũvĩa nthĩ ĩno yitũ. Tũyĩsauma vaa Kenya, tũkai nthĩ ta Uganda kwa Museveni. Tũyĩsauma vaa, tũkai nthĩ ta Eritrea kana America kũla kwĩ Trump. No tũmendeinie nthĩ ĩno yitũ, no tũemeie nthĩ ĩno yitũ yĩ na kaũ, na ĩte kaũ. Kwoou kĩla kĩ maana nĩ nthĩ ĩkethe kaũ. Mayumanĩa syĩko ta ithi, nĩmakũlya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba maikese kwathũkĩa kana kũnenge mwanya maũndũ ta aya isionĩ sya Ũkamba. Ngalĩ ya Gachagua nĩnoonie maithi ũvũanĩa kũya Mount Kenya, na nenda ithyĩ tũkwatanĩe ta Akamba wĩse ĩthĩa aibu isu ndogo ndogo ikũkitĩa maiki kana mara ũũ nũvũiwe kyathĩnĩ, tũmĩ avoid kũũ Ũkamba, nĩ kana tĩnenge ndaĩa yitũ ĩla yaĩlĩte ya kũũ Ũkamba. Na ithyĩ twa twĩ Akamba nĩtũkwata ndaĩa yitũ, na nĩtwĩthaa tĩ eshimĩku. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ o tondũ twĩsĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩlilikana mũthenya wa ũwau wa mũthelo, kaũndi ya Kitui mbikĩĩa vau yĩwetwa ta yĩna ũtalo wa ene nthĩ 27,000 ala makwatĩkanĩte na ũwau wa tũlinyũ twa mũthelo, HIV, na syĩko sya kũthekeewa kana stigma kwa ala me na ũwau ũsu Kitui nĩ mbingĩ mũno. Ũu waumbĩlwa nĩ avisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Kitui, Lynn Kitwana, kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa ũwau ũla ũetawa nĩ tũlinyũ twa HIV, World AIDS Day, kauntinĩ ya Kitui, kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kauĩ, wodinĩ ya Kauĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala waweta silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũveanĩ wa ũiiti nĩyendeesye mawalany'o ma kũmina ũwau wa HIV kũivika mwakanĩ wa 2030. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kyathĩ kya kũtanĩa ũwau ũla ũetawa nĩ tũlinyũ twa mũthelo, HIV, nĩkyatwawa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kauĩ ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala avisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Mwandu Lynn Kitwana, waweta kana kaunti ya Kitui ĩna awau ma mũthelo 27,000 na ala mathimĩtwe na kũkwatĩkana na ũwau ũsu. Twarankiwa kaunti syonthe Kenya, Kitui twĩ number 15 matters HIV. Twĩ number 15, twĩ na andũ ala mawaĩte HIV me 27,000. I also want to say that we are happy and proud that prevalence yitũ, kana ũndũ ũwau ũno wĩ tumĩte kuma 3.2% to 2.6. So there is something we are doing. Ve ũndũ tũkwĩka as a ministry, Nĩkyo kĩtumi tũkwona prevalence ya HIV ĩtheete to that extent. Lynn eneena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ĩna walany'o wa kũminana na ũwau wa mũthelo twĩvikĩa mwaka wa 2030, vala ene nthĩ mendeka kwĩsũvĩana na nthĩa syonthe syĩ kĩvathũkany'o ila itonya ũmekĩa mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ ũwau ũsu. HIV twaĩlĩte ũmĩmina by 2030. Is that possible? Do you think it is possible? It is very possible. Nenda kwasya kũmina HIV by 2030 will not be hard. Nũndũ oyu ũkimwi ti ũwau andũ movitha. Ĩngĩ nĩwaweta kana kaunti ya Kitui, awau ma ũwau wa mũthelo nĩmaendee na kũthekeewa kana stigma nĩ ala mate na ũwau ũsu, ayenda ene nthĩ meke kũvathũla ala me na ũwau ũsu na kũmony'a wendo mate kũmathekeea. And our county, county ĩno yitũ ya Kitui, twĩ kĩndũ kĩtawa stigma. Nakũlya oyu stigma ĩtawa ata kwa Kĩkamba, neewa ĩtawa nzeko. Kitui, we are having an issue with stigma, matters HIV AIDS. And when that happens, I will not be confident, I won't want to talk about it, na ndiĩtavya andũ. I want to say that is something that is pulling us behind, because ndienda kũthi kũthimwa nĩ kana my friend ndakamanye. I want to tell you that the counties that are the Lake Region counties nĩmoolilwe nĩ kĩndũ kĩtawa stigma completely when we talk about HIV. Why? HIV almost wiped them out until they realized and they became bold enough to talk about it openly. Namo amwaitũ nĩmendeka matetheke masivitalĩnĩ vamwe na ene nthĩ ala angĩ kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa isese sya ũiiti no kana kũthimwa ũwau wa mũthelo. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩkwatĩsya kana ĩndĩ twĩvika mwakanĩ wa 2030 kwĩanana na Lynn Kitwana, maũndũ ma mũthelo meĩthwa matawetwa vaa nthĩ ya Kenya. Tũisonga na mbee, mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwamwenda seneta wa kaũndĩ ya Masakũ ambae kũmanya ũw'o ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ vandũ va kwĩyumĩlya mĩtandaonĩ. Ngovi aineena ĩũlũ wa kĩko kĩmwe kĩla kĩkĩtĩkie sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 nĩwaelesya mũwau ũla ũkũwetawa ta ekwamĩte sivitalĩnĩ ũsu ethĩĩtwe na mathĩna ma kĩlĩko na ethĩĩtwe aithĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla mathĩna maendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa wa ũiiti kaũndĩnĩ ya Masakũ, nayo silikalĩ yĩendee kũkaĩa kana kwĩna thĩna masivitalĩnĩ. Ngwenda kwasya nĩ nũseo mũno ĩla tũ kũcheck ũndũ county government ĩendee na ũthũkũmaa, ũndũ governor ũendee na ũthũkũmaa. Lakini eka twĩmbwe tũitavya andũ maitũ kĩla kya w'o na kĩla kyaĩlu. Ti ũseo tũothe ĩla story vandũ tũisemba nayo na tũinenge andũ opportunity ya ũneena. Mũwau ũsu kũlingana na minister wa health, mũwau ũsu twĩthĩĩte nake aetiwe nĩ volisi for the last 3 months, na nĩ mũndũ ũte kyongo kĩseo na ethĩĩte ayũka na ayuma. Nde kĩvandĩ, lakini ta county government through the Department of Health methĩĩte maisũvĩa mũwau ũsu na ethĩĩte e mũsũvĩe for the last 3 months, na no ũendee na ũsũvĩwa. No ũseo ĩla mũndũ ũkwenda ũtũtavya ũndũ county yĩendee, let's not only look for the bad side of it. Nenda ũkũlya Senator witũ Kavindu ose ĩvinda atembee one program ila ngavana ũtwaĩĩsye moso sya sivitalĩ na challenges ila syĩvo sya sivitalĩ. Sivitalĩ is a national challenge, not only the county government of Machakos. It's a challenge even to the president. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 20, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Sharon Ndinda. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.